Ssalamu ɛlikum aytma d suytma, ntmenna tirim mliḥ in ca Llah. Mani ma tejjam, kul ijjen s yisem-nnes. Nɣab xawem aṭṭas aytma s ca n vidyu macna wa qa manit, nniɣ-as wa sent-ifa macna unhar-a, 3 iyyam zi rɛid. Mebruk ɛidkum, qaɛ ad ɣa axed rɛid, in ca Llah tɛeydem, tɛawdem in ca Llah ṣṣeḥḥa d rehna, lmeɣfirat n ddunub ya Rebbi. Aytma d suytma, nhar-a in ca Llah nessiwret x ijjen lḥadat, tmenniɣ ad twecmem imeẓẓuɣen-nwem mliḥ, lianna lqiṣṣa aytma, niɣ d lḥadat umi ɣa ɛawdeɣ, d ijjen lqiṣṣa tameqqrant, u d ijjen lwaqiɛ ntɛic-it aytma, lianna axir maṭaf di lqiṣṣa-ya taqamanit ɣa axir lḥelqa, ad narẓem ijjen lqaws, ad tessnem i lwaqiɛ i ntɛic. Manaya aytma umi ɣa ssiwreɣ di lqiṣṣa-ya, yeɛni aṭṭas d iwdan a yinin ɣak lḥeqq, u lmuckil-a wa qa manit aytma, isebba-x ijjen lmuckil d ameqqran di lmujtamaɛ i ntɛic, di lɛalaqat lusariya, lɛalaqat-nneɣ, familiyat-nneɣ, ager ɛacarat-nneɣ, ager ḥbab-nneɣ, aṭṭas d iwdan yuqeɛ-asen deg lmacakil. Lmuhim aytma d suytma, lqiṣṣa umi ɣa ɛawdeɣ, ad as-nestexleṣ in ca Llah ijjen ddars d ameqqran, u tmenniɣ in ca Llah akid tarẓmem imeẓẓuɣen-nwem, d leɛqel-nwem, d wurawen-nwem, bac in ca Llah nettaqi Llah ɛezza wa jall, lianna iwdan aṭṭas teggen lmacakil amacna wina, ameggaru tufun di tsemma inna cwini la dunya wala axira. Lmuhim aytma d suytma, wa xawem ṭṭewwileɣ ca, ɣa nebda di lqiṣṣa-nneɣ mubacaratan, bac in ca Llah ad nestafed. Lqiṣṣa-nneɣ aytma umi ɛawdeɣ nhar-a tuqeɛ deg 2016, u beḍḍebṭ di Ssaɛudiya. U ssenṭet mliḥ ad tẓam aytma d suytma, bnadem ma isig bedda, tama i teffeɣ. Lqiṣṣa-nneɣ tedwar x ijjen ssiyida qqaren-as Aḥlam. Aḥlam taqamanit, ijjen ssiyida, ijjen temɣart, muteqqafa, teɣra, u nettat d lmudira n ijjen madrasa. Aḥlam teǧǧa meɛrufa annahu ɣas ccawahid, annahu ijjen insana, yeɛni qadda brasha, wa kadalika ɣas ijjen lmanṣib d ameqqran, u kadalika tezweǧ s ijjen ssiyid nneɣni qqaren-as Mesɛud, ssiyid-a wa qa manit iwi-t, liannahu ǧa din ijjen ɛalaqa jar-asen, tɛarfen zi sin i tzewjen, yarzeq-iten-d Rebbi s ijj tḥenjirt tameqqrant, awan-as s ijj uḥenjir nneɣni, awan-as s ijj tḥenjirt nneɣni tameẓyant. Lmuhim, ssiyida-ya taqamanit, min ǧa dayes rɛib huwa annahu aytma, zi marka-nni mi ǧǧan, yeɛni ɣa teṭṭebbeq ssulṭa-nni i teṭṭebbeq di rxedmet kamudira n madrasa, ssulṭa-nni niɣ lɛunf-nni tisi kis ɣa ddat. Lidarajat annahu tarwa-nnes wa zemmaren ad ten-hezzen, wa zemmaren ad ixḍan ca ḥajet ɣaten, aruḍ ixeṣṣ nettat i sen ɣa ixḍan kulur i ɣa yarḍen, aryaz-nnes kadalik, mayemmi teffeḍ, mayemmi ur teffeḍ, yeɛni teǧǧa zi marka-nni i yesteɛmalen ssulṭa aṭṭas, ijjen ddaraja tameqqrant. Lmuhim, ssiyida-ya taqamanit aytma, tṭewwel di lḥayat-nnes amya. Lmuhim, ǧa rebda aryaz-nnes itɛawad-as i imeddukal-nsen, iqqar-as: a weddi qa ɣari muckil di taddart, wa annahu ɣari lmuckil ag temɣart, annahu testeɛmal ssulṭa aṭṭas, min ma negga di lḥayat-nneɣ ixeṣṣ ad as-tdexxel. Lidarajat annahu mci umi nniɣ aruḍ kulur-nnes ixeṣṣ ad t-ixḍa nettat. Fa aryaz-a wa qa manit iṣbar ijjen lmudda tameqqrant, maɛa lɛilm annahu mci nessen, yeɛni, lasrar n ddula, lasrar n lɛaila ixeṣṣ bnadem wa yessufuɣ ca ɣa barra, walakin lidarajat annahu ǧi mayni imɣar xas aṭṭas, igur itɛawad i rɛacarat-nnes, yeɛni, inmik deg ttiqa x lmuckil-a wa qa manit. Ssni aytma, tuḍa ijjen lmerḥala, tzewwej yeǧǧi-s tamezwarut, tegga lxuṭuba, g ijj unebdu, ǧi gaɛ tegga tameɣra, yuca yeǧǧi-s-nni tzewwej. Ssni min ɣa yegg, iban-as-d ad iɛawed lemrac. Ssiyida wa qa manit, iban-as-d ad yegg tamɣart wis tnayen. Fa wa qa manit, biḥukm annahu netta ǧa iǧǧa rajul aɛmal, ǧa ɣas ijjen ccarika isxeddam-it, fa ǧa ittṣafar aṭṭas, yeɛni wa ɣas itiri bu lmuckil ad iɣab x taddart 15 yum, 20 yum, tamɣart tessen annahu iffeɣ ad iṣafar. Fa min igga, awarni tamɣart-nnes, iraḥ iɛawed lemrac, itɛerref x ijjen ssiyida qqaren-as Rima. Maci asmawen n Aḥlam, Mesɛud d Rima, yina asmawen n Ssaɛudiya. Neccin qa nessen asmawen n Muḥemmed, Faṭima, Meryem, lmuhim, maci tessnem asmawen. Fa Rima d ijjen isem, yeɛni, d asaɛudi, steɛmalen-t aṭṭas. Fa aytma, ssiyid itɛerref x ssiyida-ya taqamanit umi qqaren Rima, iwi-t, iɣab ijjen 15 yum, ǧi ǧa kides, fa tamɣart-nnes wa tewwi wa tari, umi d ɣa yarweḥ, fa ǧi ixeṣṣ ad t-iwajeh amama amr lwaqiɛ, annahu as-yini qa nec ɛawdeɣ remrac, liannahu merceɣ, fa wa zemmar ad isnuffar tamesract-a taqamanit. Inna-as: a weddi qa nec Ɛawed x lemrac wis tnayen. Fa netta yeǧǧa mestaɛedd annahu tamɣart-nnes issen illa testeqbel s rhemm, ma testeqbel itsemma s tukra, ma tɛaya, hakda. Fa yeqqim isseɣd. Muhim itṣennaṭ, yenna-as awtiq ɛawed x lemrac, tenna-as min teɛna taqamayt i xafi teggit xnac, tɛawed lemrac, taḥt, temrec d awaray wa da yettennid, lmuhim ila axirih. Muhim iṣbar, iṣbar, iṣbar. Tkumasa tɛeẓẓer ḥwayj di ddar, fa min igga? Fa lxuṭwa wis tnayen issars-itt amam amr lwaqiɛ, huwa annahu yenna-as ma tqebleḍ s ccuruṭ-ayina, ma ad tṭellqeḍ, yeɛni tɛiceḍ d temɣart-inu tamezwarut, tabarek Llah, tamɣart qa ggiɣ-as taddart-nnes weḥd-s, bḥukm annahu netta ɣar-s tagra, ɣar-s tinɛacin, yenna-as ya imma, yeɛni ad tṭellqeḍ, ad nṭelleq, waxxa abɣaḍ lḥalal ɛind Llah ṭṭalaq, walakin mara wayen, wacan lḥal nneɣni qa nṭelleq. Fa umi s-dɣa yecɛel ssira n ṭṭalaq, tesqa. Ṣafi teqqim tesqa, d wenni netta tbelleɛ aqemmum-nnes, tenna-as ṣafi wenni netta gg min texsed. Fa ssid-a waqa mayt min igga, idwer ikumasa itɛic cwiya g temɣart-a, cwiya itɛic g temɣart-a. Yestamer x lḥayat-nni ij n lmudda, fa tamɣart-nni ḥmi iji itraḥ ɣar temɣart wis tnayen, itɛic ij n lḥayat taṣebḥant, itadef, wa itif bu rhemm, wa itif bu imenɣan, wa itif bu yinat, walakin ḥmi d-itas ɣar tenni nneɣni, ɣar taqamayt umi qqaren Aḥlam, rhemm, ṣṣdeɛ, yeɛni, ur ma yudef aqec dirhem. Fa ssid-a waqa manit, yewweḍ ɣar ij n lmerḥala, yeɛni, ggat-id yarzeq Ṛebbi s ij uḥenjir g temɣart-nnes tamezwarut. Umi dɣa tarra xbart nneɣni, annahu tamɣart-nnes wis tnayen ga ɣar-s yiri uḥenjir. Fa da tudef-itt itsemma ij n nnuɛ n lɣira, qa ktar zi tenni tamezwarut, tkumasa ɣar-s ij n tmeddukect qqaren-as Merwa. Ɛqret x Merwa-ya mliḥ ay aytma, liannahu ta d lmiḥwar i ɣa ibeddren lqiṣṣa-ya taqamayt. Fa Merwa-ya taqamayt tameddukect-nnes, tameddukect n Aḥlam, tamɣart tamezwarut n Mesɛud. Fa teǧǧa taḥ tɛawad-as, teqqar-as awtiq aryaz-inu, qa iɛawed xafi lemrac, ila axirih. Ssenni teǧǧa ɛadi umi ǧi ɣar-s bu iḥenjiren, walakin umi ǧi ɣar-s irin iḥenjiren, teqqar-as aḥram i dɣa yejj ad yadef di lwart n ssid-a waqa manit, yeɛni nhar ituffa ad yisi azin, amacna ummi. Fa wa teqbil ca lfikra-ya taqamanit, tkumasa tcawar tameddukect-nnes umi qqaren Merwa, mec i s-ɣa negg i ssid-a waqa manit, taqamanit, aḥenjir-a wa as-t-ntejji ca g uɛeddis. Fa taqamayt min tegga, tenna-as awti, Merwa-ya taqamanit, tenna-as ɣar-i ij n lḥell, lḥell i ɣar-i, tenna-as qa ssnex ij n ssida, qa tgedd deg-nni amun laɛmal, tsemma tɛawan, tsemma s ṭṭariqa-ya tɛawan tamɣart, tḥeqqeq ca n ḥajet, mara d aryaz niɣ ixs ad tig, ɣar-s naḥ, qa isararay. Tenna-as awti, wa ssiqec manaya, ma mec umi d-tcax annahu ssida umi qqaren Aḥlam d lmudira n lmedrasa, fa ǧat teǧǧa waɛya, ǧat tessen lḥeqq n Ṛebbi, tessen lxuṭuṭ lḥemra. Fa tenna-as nec manaya wa t-teggex ca, manaya nec wa zi-s ttiqix aṣlan illa yeǧǧa. Fa min tegga tamɣart-a, tenna-as iwa ma tjarrbeḍ, wac ad nexza. Tuwi-t ɣar temɣart-nni, xeḍren, tenna-as awti qa ɣar-i ij n temɣart n uryaz-inu, qa ɣar-s ij n ddiset, arezzuk, u ɣar-s tɣimi g uɛeddis. Ma yenca lḥell? Tenna-as lḥell ad yiri, walakin ɣar-i ij n ccerṭ. Apar i tenɛacin, yeɛni tucet tinɛacin, ixeṣṣ-it tawid ca ḥajet-nnes. Fa taqamayt tamɣart-a ǧaǧǧant kuntri waya waya, yeɛni wa as-tiḥ, wa as-tis, mec i s-ɣa teg bac ad tekkes ca n ḥajet-nnes, as-tawi tṣeḥḥart taqamayt. Fa min tegga aytma tamɣart-a, tesqad yeǧǧi-s, wa tufi min ɣa teg zi lḥell bac ɣar-s tiḥ nettat, tbarreḥ-as-d yeǧǧi-s-nni, yeǧǧan nni umi ǧa tuci-t temrect tamezwarut, tkumasa tɛeẓm-it di lmewḍuɛ. Tenna-as awti qa min nwiɣ ad ggex, min nwiɣ ad ggex. Walakin qa ixeṣṣ-iyi ca n ḥajet n ssida umi qqaren Rayma. Ixeṣṣ-iyi ca n ḥajet-nnes, ma d aɛruḍ-nnes, ma d tasirit-nnes, ma d triku-nnes, muhim, ca n ḥajet-nnes. Fa taqamanit, yeǧǧi-s, yeɛni, tus-as-d ɣriba annahu yemma-s ad tettiqqes lḥwayjat-ina taqamayt. Tenna-as qa gaɛd ijj uḥenjir, qa x-yawi rwart, kda, taḥenjirt-nni, yeɛni, tus-as-d lɣira annahu taḥ di littijah n yemma-s, tenna-as xzar mac m-tɛiwnex. Min ɣa tegg aytma suytma, teṭṭef, traḥ ɣar ssida taqamanit umi qqaren Rima. Traḥ ɣar-s yeǧǧi-s n uryaz-nnes. Traḥ ɣar-s bidaɛi annahu traḥ itsemma xas teg zziyara, annahu din yiri ij n nnuɛ n lɛalaqa tebna zi jdid. Fa umi ɣar-s ɣa traḥ, kumasa tessawar kides, tufa ayen baba-s, tenna-as qa neccin ǧa nuḍa dayem ɣelṭ waha, qa neccin ǧu wac m-nettṣewwar, nxeḍ di lḥeqq-nnem, ntmenna in ca Allah tiri ij lɛalaqa. Fa taḥenjirt umi qqaren Rima iwi-t baba-s, yeɛjeb-as lḥal, liannahu teqqar-as l'usra-nnex ad tennejmaɛ, ad tkewwen ij n lɛalaqa taṣebḥant jar-anex. Fa min tegga, yeɛni tegga dayes ttiqet, teqqim di ddart, walakin tenneɣni min tegg. Tarezzu ca n ḥajet ammu di ddar, txezzar ammu d wammu, tɛawad ammu, ad taf ca n ḥajet ad tisi. Fa bac ad traḥ ɣar lmaḥal-nnes, ad s-tadef, neɣ ɣar wexxam-nnes, ad s-tisi ca n ḥajet, wa s-iɛeddel, li'anna awwel ziyara traḥ ɣar-s. Tamɣart-a taqqa mayt umi qqaren Rima, aḥmi teffeɣ, tǧa tegg tacembuct-nnes, tesrus-att x tewwart, din ṭṭarf-nnes ajeǧǧab-nnes. Ṣafi, umi wa tufi bu lḥel qaɛ, tkumaṣa txezzar di ddar ammu, texḍer ɣar ujeǧǧab-nni d funara-nni, tḥaṭ-d x funara-nni, tenna-s: "Mays i tesɣid funara-ya taqqa mayt?" Tenna-s: "Qa sɣiɣ-tt ssa zi ccariɛ", tenna-s: "Qa teɛjeb-ayi, qa kda." Tenna-s: "Mara iɛjeb-am, am tt-ucex." Tenni meskina bidafiɛ, yeɛni bac ad tweṭṭed lɛalaqa ig ǧis n waryaz-nnes, yeɛni bac ayen tiri n qaraba jar-asen ktar, tenna-s: "Ad s-ucex, yeɛni, tacembuct-a taqqa manit, wa dayes walu." Fa taqqa manit, tisi tacembuct-a taqqa manit, tenna-s: "Ɛafak", tcekker-itt, lmuhim, teḍwa ɣar yemma-s, tewwi-yas tacembuct-nni, texḍer tenni ɛawed tani nettat d tmeddukect-nnes umi qqaren ruxa Marwa d Aḥlam, ttajhent ɣar tseḥḥart-nni tenni. Xeḍrent wwint-as, nɛam a sidi, yinat-nni, tacembuct-nni, tegg-asent-id tnayen n tɣarafin ammu daysent am waman. Lmuhim, ca n wa d ssem ura manayenni. Tenna-s: "Wa, ict-nni ad t-trucceḍ ɣar war n taddart. Ict nneɣni ixeṣṣ ad s-t-tuced ad tsu." Fa tamɣart umi qqaren Aḥlam, umi d-ɣa tisi rḥwayej-a, tenni ɣa trucc, mes'ala sahla. Ad traḥ ɣar war n taddart, ad s-trucc, xas teṣwaf. Walakin tenni is ɣa tuc ad tsu, mec is ɣa tegg, yeɛni d wa d lmuckil. Mec is ɣa tegg bac ad s-tuc taneqqit-a taqqa manit ad tsu. Ṣafi, min ɣa tegg, testaɛen ɛawed tani zeg ǧis-nni, triɣ-as di ǧis, tenna-s ɣas tɛeqbed, traḥ ad akis tendamjed cwiya di ddar, tsegged manaya di rkas n watay, niɣ di rkas, lmuhim, mi di ɣa tsu. Fa traḥ ɛawed tani, tufa ayen baba-s, tkumaṣa tessawar kidsen, tadef ɣar kuzina, ṭṭef, ṭṭef, ṭṭef. Tenna-s: "Akka acu kem-d-ɛemmareɣ atay." Tenni tkumaṣa terha ammu, teffeɣ zi kuzina, nettat txelleḍ-as manayenni dinni, teswi-t di rkas n watay-nni i yuqan ig baba-s d yinat, d nettat. Ṣafi, tegg-as-d di rkas-nnes xiṣiṣan, teswi-t. Taruḥ ɣar yemma-s, ɣar tmeddit-nni tɛayanent nnatija n ṣṣuḥur-a i ggint. Ssenni, texḍer ɣar ddart, trajant. Tamɣart-a yusa-as-d ijj n uḥriq g uɛeddis, umi qqaren Rima, yusa-as-d ijj n uḥriq g uɛeddis, li'anna mayenni teswa ammenni, direct yuc-as lmefɛul. Fa yisi-tt waryaz-nnes dɣi ɣar sbiṭar, lmuhim yuqeɛ-as nnazif, ssenni tefqed lmawlud-nni teǧǧa ɣar-s g uɛeddis. Fa farḥent Aḥlam d tmeddukect-nnes, ggint ijj n lferḥt tameqqrant, li'anna ḥeqqent min ǧa rezzunt. Bac ad tessnem aytma, lqiṣṣa ṭawila jiddan. Tmenniɣ in ca Llah ad s-tkemmrem bac ad nestafed. Li'anna ɣar lwaqiɛ-nnex ammu i t-ntɛic u ixeṣṣa xas nessiwer. Lqiṣṣa-ya taqqa manit, aṭas n lqiṣaṣ i ẓarrex aytma, necc teɛjibent-ayi lqiṣaṣ, ttṣennaṭeɣ-asent, walakin ta ufiɣ days ijj n nnuqṭa muhimma bezzaf, nniɣ-as ixeṣṣa xas nessiwer. Fa tnayen-nni aytma-inu farḥent, farḥent aṭas, li'anna ḥeqqent ijj n lhadaf annahu ɣeḍrent-as-d iḥenjiren-nni i temɣart-nni. Fa isint ɣar sbiṭar, teqqim dinni, traḥ ɣar-s yeǧǧi-s-nni n ssiyed-nni umi qqaren Mesɛud, traḥ ra d Aḥlam, tegga ɣar-s zziyara. Semci teqqar neccin tacna-nnes, tegga ɣar-s zziyara, teṭṭef-as deg ufus, wa ɣa mi tiri in ca Llah bu ca n ḥajet wa teḥri, tfarḥ tenni, meskint, waxxa yeɛni tefqed lmawlud-nni, walakin umi tufa jemɛent xas lɛaila-nnes, tfarḥ, tenna-s in ca Llah xir, ad d-yas in ca Llah ca n ḥajet ɣar zdat taṣebḥant. Fa aytma s waytma, tamɣart umi ɣa tsel rexbar-a, triɣ-as direct i tmeddukect-nnes umi qqaren Marwa. Tenna-s qa ssiyda, qa wa tenwi bu umur ɣa tisi aṭaru. Ara tenwa tisi umur nneɣni u ɛawed umur nneɣni, umur nneɣni. Ṣafi, da tudef-itt ɛawed tani timessi-nni. Min as ɣa ggex i ssiyda-ya taqqa manit, bac annahu tsemma ɛemmas ad tisi aṭaru c uḥenjir i ssiyda waqqa mayt. Fa min tegga aytma s waytma? Teɛqeb ɣar tseḥḥart-nni, nettat d tmeddukect-nnes ɛawed tani. Tenna-s qa ssiyda-nni umi negga manayenni, qa yewweḍ-as-d fiɛlan, walakin arezzux ad s-ggex ijj n ḥajet ad taf ɛemmas, itsemma ɣar-s yiri c uḥenjir. Fa min tegga taqqa mayt aytma s waytma, teṭṭef, tegga-as-d ijj n nnuɛ n ṣṣuḥur nneɣni ɛawed tani, ammenni ixeṣṣ zzays tess kur twara. Fa bima annahu tamɣart-nni tehrec aytma, yuqeɛ-as lḥadita-nni, taweḍ ɣar ddart, teqqim traḥ ɣar-s yeǧǧi-s n ssiyda-nni kur twara, tegga-as ssem-nni kur twara tess-it. Fa tamɣart-nni teqqim ammenni tehrec, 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 tehrec. Aɛeddis-nnes rebda ixxaweḍ, rebda yarwi, rebda, yeɛni li'anna ticcen-as resmum tess-it. Fa tamɣart aytma s waytma, aryaz-nnes umi ɣa yaf ammenni, yeɛni tamɣart rebda ɣar-s nnazif, rebda qec tmetta, yisi-tt ɣar uḍbib, teggen fuḥuṣat, qqaren-as qa necc wa nefhim manaya. Li'anna tamɣart salima i teǧǧa ɣar dixer, walakin rebda ɣar-s nnazif. Fa min ɣa ggen, iteṭṭarren annahu as-kksen lwalda bac ad taf tɛemmars mwanani ad tisin ad taru. Fa tegga lɛamaliya-nni, maɛa lɛilm annahu nettat x umezwaru wa teqbir ca, yeɛni ad tegg lɛamaliya taqamanit. U mi tt ɣa tegg aytma suytma, ṣafi tamɣart-a nihaiyan wa izemma ɣas yiri ca uḥenja wala ca n tḥenjat. Fa lamr da qamanit, thna zzay-s, farḥent liannahu ḥeqqent ijj n lhadaf zi lahdaf i seṭṭant g tṣeḥḥat-nni. Fa lqiṣṣa da aytma yemken ad tinim da tkemmer, walakin wa teǧi bu da tkemmer. Lqiṣṣa ɛad days laḥdat nneɣni, sent min d-iggwan ɛad, bac ad tessnem i leɛqer aḥmi ɣas itadef cciṭan, u linsan aḥmi iteffeɣ zi ṭṭaɛa n Llah ɛazza wa jall ma g tt-yura. Ad tisim ijj n ddars d ameqqran di lqiṣṣa aytma suytma. Tebɛet-wa bac ad tessnem ma iteffeɣ. Fa tamɣart-a taqamanit, ssiyda wa qamanit umi terc temɣart-nnes, yeɛni d ur itmi ara itɣima kids aṭṭas, liannahu mec umi nniɣ tegga yinat x umezwaru qa-as lḥadit-nni, u aras wis tnayen tegga lɛamaliya-nni iǧǧan itsemma tḥarm-it qaɛ zi lwilada. Fa min tegga, aryaz-a d ur itmi ara itɛic kids aṭṭas n wussan ktar zi temɣart-nnes tamezwarut. Da qamanit tekka ijj n tmessi nneɣni annahu mimmi kis ɣa itɣima aṭṭas, ixeṣṣ ad iṭaweɛ ɣer ddat-nnes, ra netta da qamanit ɣa d-itas rḥeqq-inu. Fa min igga ssiyda wa qamanit, istamer x lḥayat-nni tennig temɣart-nni, idur taqamanit txeṭṭeṭ mec is ɣa tegg bac ad tfaq. Min ɣa tegg bac ad tfaq, traḥ ɛawed tani ɣer ssaḥira-nni lilmarra ttalita, mwa wis tlata. Traḥ ɣas tenna-as: a weddi qa nec ssiwdan ayna, azzux, as-negg nihayat lɛalaqa-nsen. Nihaya n lɛalaqa-nsen. Ixeṣṣ wa tt-iḥemmer wa tt-iqebber. Fa tenna-as tenni tseḥḥart-nni, tenna-as: manaya yesher, yakfi annahu ad ay-tawid fuṭu nnem cem, d fuṭu n waryaz-nnem. Fa taqamanit teqqar-as: kifac ma teḥtajed fuṭu-inu ruxa, nec min zay-s ɣa tegged? Lianna ṣṣeḥḥa gaɛ s-neggit nneɣni. Tenna-as: lla wa tagged, cem yesher, aray cem awi-d fuṭu nnem, d fuṭu n waryaz-nnem, a m-inix min ɣa negg. Fa nican, tawi-yas-d fuṭu-nnes, d fuṭu n waryaz-nnes, teṭṭef ict tewriqt, tsawarni, ma d ljadawil tewwar-iten xas, ma taɛri mu itsemma tfarreq jar-asen amya, twari tqeẓẓar mani i l'internet. Lxuṭuṭ amya, lmurabbaɛat, kda, kda, yeɛni ṣṣeḥḥa, tegga days ca ucewwaf, ca n txermiz amya ɣar daxel, lmuhim, ca icaweḍ, ca n tserseq-iten dinna wiya. Tenna-as: nɛam a sidi, ad traḥed ɣer jjarda-nnem, ɣer lvilla-nnem, ad traḥed ɣer ict ccejart, qibal, yeɛni, i taddart-nnem nican i tusa qibal i uxxam-nnem, xbec di ccejart-nni, ig iddi-nni, a m-inix min ɣa tegged. Min ɣa tegg huwa annahu ssiyda-ya umi qqan Aḥlam, iǧǧan d lmudira, ya ḥesra annahu teɣra u mteqqfa, taweɛ-d ɣer ddat, tegga ṣṣeḥḥa-nni din i tent-yit di ccejart-nni, tkumaṣa tmettal x waryaz-nnes, melmi ma yusi-d ɣas. Ad tkumaṣa tmettal, ad tekka s ǧiret, tkumaṣa tbarkiki, tesɣuyyu, teqqar-as: qa twarix ca n marka n iwdan qa ggwan d izinan, qa teffɣen-d ɣari ca n iwdan di lemnam. Lmuhim, testamer, wa yejji iqqar xas Lqur'an, wa yejji igga-s ddwa, wa yejji nettat testamer di ttemtila-nni. Ad tkumaṣa tweṭṭasen, tsexxef: ayaw qa twarix tin, ayaw qa twarix tin, ayaw qa twarix tin, ayaw qa jjnun, ayaw qa tin, ayaw qa tin. Ssida wa ibburi, wa yufi ad yarr taynit i temɣart igercen tamezwarut, iǧǧan ruxa tedwer nettat tehrec sariḥ, wa yufi ixef-nnes i temɣart iǧǧa iggit wis tnayen, illa tegga lɛamaliya, illa tehrec nefsiyan, illa aṣlan mesḥura men ṭaraf temɣart tamezwarut. Fa min ɣa igg, iqqim iḥar ssida wa qamanit. Ma tekk xammu, ma tekk xammu. Fa ida bihi ijj nhar inna-as i temɣart-nnes tamezwarut umi qqan Aḥlam, inna-as: ixeṣṣ a narzu lḥell i manaya, mamec temsarcem ruxa, mamec m-yuɣin, min dayem? Tenna-as: a weddi qa ict tmeddukect-inu ad tt-sseqsix. Ad tt-sseqsix, qa yemken nettat tessen di manaya, tfehhem, yemken ay tuccan lḥell. Ruxa ga traḥ ad tesseqsa Marwa, tameddukect-nnes. Ṣaḥ, tesseqsa-tt, tenna-as: a weddi, qa min d ay-tenna, huwa annahu qa yemken ca n jjen yarzu cem ifaq ig waryaz-nnem, wa annahu din ḥedd igga-wem ca n ṣṣeḥḥa, niɣ ca n ḥajet, qa tesseqsa ḥeqqa ict temɣart nneɣni, qa yemken d manaya. Siḥer n ttefriqa, annahu ɣax siḥer n ttefriqa, ufaq, itsemma tesbeɛden x wiya. Fa min ɣa tegg bac ad tkemmel ttemtila-nnes, ɣar ijj n tjiret testekka-tt ammu tennexraɛ, tesɣuyyu, tenna-as: a weddi, qa jix ɣax tacejjart da di jjarda, u dɣa as-tini ca n marka n iwdan ḍewwan-as. Annahu din yinni tarja ixxamen-nni, d ssaxaṭ-nni i tarja ixxamen-nni, annahu iḍewwer-as i tcejjart-nni. Fa aryaz-a wa qamanit teqqar-as qa yemken ɣax ca ḥaja, ca n ṣṣeḥḥa di ddart. Aryaz-a wa qamanit, xnu tamezwarut wa yettiq ca, wa yettiq bu tmaziɣt-a taqamanit. Annahu iqqar-as imken tamesract ɛadi, manaya wi s ɣa iggen xifaq neccin d temɣart-inu, manaya wa yeǧǧi, icekk imken iqqar-as d temɣart nneɣni, walakin yufi-t itesmar uswas, uni iqqar-as imken wah, imken la. Fa umi ɣa iraḥ ad iṭṭes, iqqim itfekkar di tcejjart-nni. Umi dɣa ifaq, iffeɣ zi war n tiddaḥ, itwara tacejjart qibar i ddaḥ-nsen, di jjarda-nni ɣar-sen tacejjart tameqqrant. Fa inna-s i temɣart-nnes Aḥlam, inna-s ad raḥeɣ xar tcejjart-in, ad xzax ma fiɛlan dih ca n ṣṣeḥḥa, ma lla. Fa iṭṭef-d ij urizim, ixḍer dinni, ikumaṣa ixebbec, tef, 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 umi dɣa ikkes manaya-nni. Ikkes, nɛam a sidi, ṣṣeḥḥa. Dayes tamɣart-nnes, d netta, dayes-nni cɛwar, dayes-nni ḥetta wen cmum-nsen ammu, lmuhim manaya-nni, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, manaya, kda, kda. Fa min igga ssid-a waqa manit, issen annahu tenna-s qa d tamɣart n ccix i iggen amya. Tenna-s li'annahu, mamec i s-tenna? Tenna-s, qber ma ad iraḥ xar tcejjart-nni, tenna-s qa tenna-yi tmeddukkect-inu, qa ssid-a wi mi iggen amya, qa igga am ssiḥr l-aswad. U ssiḥr l-aswad-nni neqreb xas ra netta ihrec. U netta tegga-s ṭṭran di reɛqer, wi ihercen d tamɣart-nnes. Tefqed, nɛam a sidi, mmi-s, illa yuqeɛ-as deg-nni nnazif-nni aɛmi, ṣafi dur uṭaru. Fa yusa-s-d mayni ɣer reɛqer direct min igga. Fa yisi tilifun ay aytma, iraɣ-as i uma-s n Rayma, tamɣart-nnes wis tnayen, inna-s u tecmac taṣeḥḥart-nni, qa ṭelqeɣ-as ṭṭalaq talat. Yeɛni bla rrujuɛ, u tessnem kenniw ṭṭalaq talat ay aytma mamec igga. Fa ssid-a waqa manit, iṭelq-as i temɣart-a taqamanit, ya tamɣart-nni tamezwarut, mamec umi nexzi di lmuɛanat mamec tegga, netta tesniɛmir teggen fa, tdewwer tɛic lḥayat. Walakin ay aytma suytma, ntaqel ɣar lfaṣl nneɣni yeǧǧan muhim di lqiṣṣa u s waṭṭas. U tmennix in ca Allah ki trekzem. Fa ssid-a waqa manit, lqiṣṣa-ya tuqeɛ deg 2016. Raḥen wussan usin-d armi d 2018. Fa qqaren-ac ay aytma, إن الله يمهل ولا يهمل. Ticcac lweqt walakin wa itettu ca. Min tegged ad txeṣṣeḍ, ad txeṣṣeḍ, uca di ddenya nix di laxira. Fa ssid-a taqamanit deg 2018, ssent-t mliḥ bac ad tessnem i laḥdat ay aytma. Awwel ḥaja iwdan i icarken di lqiṣṣa-ya. Yeǧǧi-s-nni yeǧǧan taḥt uca tacembuct, ǧa tegga ssem kda, iṭelq-as wayas. Ha waḥid, teḥsebt. Mayemmi s-iṭelq? Li'annahu teffeɣ ɛaqir, wa taru ca. Fa ssid-a waqa manit inna-s nec xeṣṣen-ayi iḥenjan, xeṣṣen-ayi kda, kda, iṭelq-as. Teḥsebt. Ssid-a umi qqaren Marwa, tameddukkect-nnes i s-issemren taṣeḥḥart. Ǧa ɣar-s ij n mmi-s, ǧa tegga-s rfeccaḥ, ǧa thella dayes, igga laksida s ṭṭumubin, itweffa. Ha tnayen. Wis tlata, ssid-a umi qqaren Marwa, tenna umi yemmut mmi-s ruxa. Men ketrat ṣṣedma-nni i teṭṭef umi yemmut mmi-s-nni s laksida, tedwer iffeɣ-as reɛqer, tebbuhri, tkumaṣa zeg uḍbib ɣer uḍbib, zeg uḍbib ɣer uḍbib, armi tt-ssifen ɣer sbiṭar ibuhriyen. Ha wis tlata. Teḥsebt. Fa tamɣart-a taqamanit ɛawed tani umi qqaren Aḥlam, wis ṛebɛa, tuḍa-d di rehrac. Umi ɣa traḥ, qabla hada ḥeqqa, weqɛeɣ-as ij n lmuckil di lxedmet, ṭarden-tt di lɛamal. Nnan-ac di lkitab-nni mi tusa lqiṣṣa-ya taqamanit, dayes annahu tuqeɛ-as faḍiḥa axlaqiya di lxedmet, walakin wa d-icɛan ca ma lqiṣṣa mamec i s-yuqeɛ i temɣart armi teffeɣ zi lxedmet, walakin teffeɣ zi lxedmet. Fa wis ṛebɛa. Wis xemsa ay aytma, huwa annahu tehrec. Tehrec umi ɣa traḥ tegga lfaḥṣ ɣer uḍbib, tufa annahu ɣar-s saraṭan lmux, saraṭan ujeǧǧif. Ma yeǧǧa qa-c di merḥala mutaqaddima, yeɛni g ij n lfetra imɣar dayes aṭas. Fa tudef ɣer sbiṭar ay aytma, teqqim dini, tɛana, tɛana, tɛana. Armi d ij n nnhar deg 2019, testedɛa-d lɛaila-nnes marra, Mesɛud, aryaz-nnes. Testedɛa-d taḥenjart-nni umi qqaren Rima. Testedɛa-d lmuhim lɛaila-nnes marra, tarwa-nnes. Nitni ǧa tɣiren annahu nnan-as ssida yemken ga temmet, nix ga tecca lwaṣiyya, yemken tarzu ca n ḥaǧat. Tjemɛ-iten marra, tɛawed-asen lqiṣṣa-ya min d asen-yuqɛen. Tenna-as ha min yuqɛen, ha min yuqɛen, ha min yuqɛen, ha min yuqɛen. Rima-nni teqqim-d sya, tettru, tettru li'anna tɛawed-as lqiṣṣa min yuqɛen di, yeɛni mec tusa marra, ma yettṣeḥḥa, min s-tuca, yeǧǧi-s-nni, ila axiri, ila axiri. Fa min d as-tenna temɣart taqamanit umi qqaren Rima, tenna-as: حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. Terra tayemwan, teffeɣ barra, tijwa. Wa s-tesmiḥ ca li'annahu min d as-tegga i yetma iqseḥ s waṭas. U iwdan bac ad tessnem a yetma, Ruxa lqiṣṣa da i tkemmer. Ug 2021, ssida taqamanit tetweffa umi qqan Aḥlam, beɛd muɛanat ig lmaraḍ-nni n ssaraṭan i tt-ireqfen ug ujeǧǧif. Fa aytma suytma, sumi nniɣ annahu lqiṣṣa-ya mayemmi xas d-ssiwreɣ, bac ad tessnem mayemmi tt-id-ḍcaɣ. Lqiṣṣa-ya neccin ɣax da di Arif, iwdan wa tt-igguden bu Ṛebbi. Ccekwa nix d ccmuha am ubaɛuṣ. A bu waṭṭawen iǧǧan, nɛam a sidi, tawi-yawem-d Ṛebbi, xs tɣeyyarem lqadar n Sidi Ṛebbi. Uca tnekkam, traḥem ɣa iseḥḥaren, ɣa igezzanen, ɣa yinni masaxit Llah. Traḥem ataḥ teggem iwdan, uca s-tessaqem, truccam, teggem. Itawi-yawem-d Ṛebbi tiram. Wenni qqan-as ccirk. U yawm lqiyama wa dawem-ixezza Llah ɛezza wa jall. Bac ad tessnem. Aqa bnadem billah ma c-isameḥ. Twarid ayy ḥaja d as-tegged. As-tacar 40 duru, as-tacar 100 duru, tessiwred lɣiba, tessiwred nnamima, imken ra d yina d lkabair, walakin ṣṣeḥ, ay aytma, ijj n ssem qatil di lmujtamaɛ-nneɣ. U neccin aqa-neɣ ɣax da di Arif, da di Msaman, di Kruna, di Buḍina, deg Umezzaw, manima di Arif. Teggen ṣṣeḥ iwdan i wayawya, farqen ayawya, tɛeddaben ayawya di ddenya. Manaya aytma, bac ad tessnem. Qa aseḥḥar, wa c-itegg ḥaja. Wa c-itḥeqqiq manaya. Xta zzak iṭaleb ca n ḥajet. Wala netta ɣas lɛaqed ig cciṭan, ɣas lɛaqed ig ljin. Nihni wa t-xeddmen bu baṭel. U cek wa c-itḥeqqiq bu ca n ḥajet baṭel. Qa billahi lɛaliyyi lɛaḍim, xta tdefɛed ttaman. Nec qa qqaɣ-awem-t, u nnaṣiḥa min wajhi, itsemma liwajhi Llah. Nnaṣiḥa-inu huwa annahu beɛdet i ṣṣeḥ. Lianna ṣṣeḥ ay aytma qa wa ǧǧi bu d ij n ḥajet sahla. Nix matalan ij n ḥajet igg-it Ṛebbi 100, yura-s, iqedder-as ad tiri 100, tafed cek s lqiwa n cciṭan d ttweswis-nnes d ljin, tarzud ad tɣeyyaḍ. Qa kun ɛla yaqin, qa billahi lqasam ma tɛiced tehnit. Wa nec qa nniɣ-awem-t aytma, u nec qa qqaɣ-awem-t, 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 ttakawem i ṣṣeḥ, ṣṣeḥ wa iḥri. D manaya aytma suytma, tmenniɣ in ca Llah ar wa xawem-ṭewwleɣ ca. Mara iɛjeb-awem vidéo aytma suytma, ǧǧet ca n ttɛliq di commentaire. Mara ɣawem ca n lqiṣṣa x manaya, ntemna in ca Llah kix tt-tcarkem di ttɛliqat, sawa di Facebook, sawa di YouTube. Ntemna in ca Llah vidéo tpartajam bac ad tessiwḍem i iwdan marra, lianna lqiṣṣa da tij lɛibra tameqqrant aytma, u lqiṣṣa tewqeɛ di Ssaɛudiya. Ntemna in ca Llah ad testafdem, ad tisim lɛibra. Ar nemsagarat in ca Llah di vidéo nneɣni, wa tettut ca tdeɛmem ca n like, ca n ttɛliq. سلام الله عليكم جميعا.